sara tu na kena marama, cauravou kei na goneyalewa, lavo ni Amerika e cava? E amiamica. Ena yakavi ni veiqaravi edaidai, au keri damudamu, dua sara ga na kena ka vou vei kedatou na veiwekani ena yakavi vinaka nikua. Koya sega ni mosi, koya sega ni batabata, koya sega ni katakata, na ilavo e rawati tu e Amerika, veiwekani lomani. Koya sa, koya ga qi e amiamica. O ratou dau tukuna mai Cakau, e. Ia na gauna sa vo toka vei keda e 3 na miniti me 7 na kaloko, na Radio Bula Duavata, karua ni wasewase na noda veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni na veitokani, Nina Mokali, vakatale kina na turaga na marama ni yasana vakaturaga o Tailevu. Au kila ni era vakanamata tiko na nodra soqo bula mai Hawaii ena ikarua ni siga ni vula o Seviteba. Oya mai na 10 ki na 4 na kaloko, siga kei Tailevu oqo, na soli ena vakayacori kina kei na soqo bula mai na Kokololioke se na Kekela Park, 55010 Kamehameha Highway mai Ahuula. Na kena yakavi na qai vakayacori tale ga kina na kana, na gunu, na danisi, na meke, na qusi fuloa, na you name it. Se na kena yacana beka vakatailevu ena banquet night, na 6 ki na 11 na kaloko mai na Honolulu Suite 2, oi, Honolulu Suite, karua ni floor, ena Tapa Tower, Hilton Hawaiian Village, mai Waikiki. Uu, 100 na dola na tikiti. Au kila ni levu sara sa look forward tiko kina oqo. Vakabibi tiko vei marama mataqali Mareta Kaloudau mai na Walnut Creek ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kei kemuni taucoko sara na turaga, na marama ni yasana vakaturaga o Tailevu ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Tiko na vuku ni vakasama, au vakabula tu mada ga vei na qase o Bakalevu. Vakatale kina vei Mrs Bakalevu ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Kei kemuni tale ga na loma ni turaga na marama, loma ni yasana vakaturaga o Naitasiri, ni vakaitikotiko e California se Amerika raraba. Na vakarau tiko ena vuku ni nomuni soqo na 8 na kaloko ena yakavi sara ga nikua, dua na fundraiser, na veisureti raraba vei kemuni na veiwekani mai Sacramento kei na veivanua volekata. Au kila ni sa tekivutaki tu qo na soqo se na bali beka ena Duavata Club mai Fruitridge ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Eratou na veivakamarautaki tale tiko ga kina na matailawalawa ni tavale Seru Vatuwaqa ena yakavi vinaka nikua. Ke bale dua na soqo bula oya, dua na fundraiser ni yasana vakaturaga o Naitasiri, na vakayacori sara tiko ga ena yakavi vinaka nikua mai na Duavata Club, ka vakauasivi tiko o ratou na turaga na marama ni yasana vakaturaga o Tailevu. O ratou look forward tu qo na ratou soqo na siga kei Tailevu, karua ni siga ni Seviteba. O ratou sa veisureti tale tiko ga qo o ratou na matailawalawa ni solo turaga mai muri. Mo lai tovolea mada yani na roti kari bulumakau duri, kei na ika qaqi mai Tavua. Au sa loloma bibi tale ga yani vei na weka qori o Suli, a baci vesuka tu na mona kei na vakasama ena vuku ni nona kaci vakavoli, nona ivoli mai Tavua ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Nina Mokali, vakatale kina vei Solo turaga mai muri kei Lice Dulaki Verata. Ni bula vinaka saka marama naita, vinaka na sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Bili tu ga vakamalua Tailevu. A voleka ni cava na nodatou veitokani ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Mister Joe Toka. Karua Malakai Tueli, bula vinaka. No problem. vakavuna meu lialia. Sere vei au, noqu itau, daru mai taura tale mada, ni se bera tu na rarama. Daru marau, daru mai vau, malau de tu ko vuravura, ni ko taukena noqu bula. Ni balavu na gauna ko lokuca, vorolaka na utoqu leibuna. Nuitaka mo na lesu tale mai, me tomani nodaru veikilai. Sere vei au, noqu itau, daru mai taura tale mada, ni se bera tu na rarama. Daru marau, daru mai vau, malau de tu ko vuravura, ni ko taukena noqu bula. Sere vei au, noqu itau, daru mai taura tale mada, ni se bera tu na rarama. Daru marau, daru mai vau, malau de tu ko vuravura, ni ko taukena noqu bula. Ia sa dina sara na Sere Vei Au na Noqu Itau, mai Sydney, Australia, na matailawalawa nei Ray Fugawai, George Nai, Tui Nasaqalau, ka vata kina vei Joe Chang, oya na kabani vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai, sivi na 7 ena 10 na miniti. Sa dua na ka na noqu vakavinavinakataka tiko ni rawa ni da mai veitokani ena iotioti ni siga ni noda veitokani ena macawa vinaka oqo. Nanuma me sa na mai cava tale ga i ke ena yakavi ni veiqaravi edaidai, se bera ga niu gole noqu sere ni vakamoce. Au na vakamoce tiko ena mada yani kina vua na vakatawa mai Koroivolu, Adi Salote Verenaisi, mai Navoci mai Nadi. Bula vinaka Naisua Tokasa, tiko ga na vakasama ni Navoci mai Nadi, vakabula tale tiko ga ni vei iratou na veitacini na Qoro. Ena yakavi vinaka nikua vei Jeli Qoro, vakatalega kina vei Bulou, rau tale kina Bulou, Liviana Qoro, kei ratou taucoko sara na kena vo, ke vakabauta ni tiko mai Viti ena gauna oqo Miss Maravou, ka vakatalega kina vei ratou kece tale na kena vo mai Australia, kei na koro vakaturaga mai Navoci ena yakavi vinaka nikua. Naisua Tokasa vinaka, vakatalega kina vei Lice Dulaki Verata, kalougata sara tiko na veiqaravi naita, vinaka na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Mel, vinaka na sema tiko mai San Mateo, vakanuinui vinaka tu ena vuku ni veiqaravi vei rau na veiwatini ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei turaga Yanu, Soko Tiko Saya, turaga Yanu, vinaka vakalevu sara na dau sema tu mai na veika yavi taucoko sara. Tamacala, se ko tiko ga beka ga Amerika, se nu sa tiko tale mai Taia, mai Lepanoni, sa vakanuinui vinaka tu ena vuku ni veiqaravi ena matanitu cokovata ni vuravura United Nation mai Taia, mai Lepanoni ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vinaka sara vakalevu na veitokani, Va Lawrence, vakatalega kina vei Chloe Koto i Suva. Vasu, vinaka sara vakalevu na veitokani tiko mai vata kei Mereoni Adi. Kila ni drau gole sobu tiko ena muaira ni noda vanua i Lautoka. Na kena lai jiataki tiko na matatimi ni noda vanua lomani o Viti. Drau taroga mai vei au, sa tukuna yani, au sa na jiataki iratou toka mada na wekaqu mai Toga. Me dou kua ni tautauvata ena yakavi vinaka nikua. Kena ibalebale, go Toga go, go Fiji go, na qai macala ga ni cava na qito ena yakavi vinaka nikua. Chloe, vakatale kei Oni, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudrau ena vuku ni nomudrau lai sara qito tiko i Lautoka ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei Semi Varani, na igolegole ni veisiko ki Namoli, vakabibi vei Malakai Ravouvou, kauta tiko na ilakolako mai Yalava, Sasa mai Macuata. Vinaka sara vakalevu na dau veitokani tu ena veiyakavi taucoko sara, Semi Varani kei iratou nomudou matailawalawa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au sa vakaraitaka tiko, vakanuinui vinaka tale ga vei Reverend Kelepi ko mai Sauvou, Kubunameca, ena vuku ni nomuni sema tiko mai Sydney mai Australia talatala, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa na mai coki tale ga kina icocowa ni veiqaravi na Radio Bula Duavata ena city levu o San Francisco, vakaciriloma tu. Oya na kena sa dromu tu vakamalua vei keitou na matanisiga, sivi toka vei keda na 7 ena 13 na miniti. Oya e San Francisco, ena yasana o California, na ra kei Merike, ena Pacific Standard Time oya, sivi na 7 ena 13 na miniti, sa tatau i ke na Radio Bula Duavata, ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Da na qai mai veitokani tale ena macawa ka tu mai, me yacova na gauna oya. O yau o Peceli Nanovo, nomuni dauniveiqaravi, ni sa vakacegu vinaka, vakanuinui vinaka tu yani, ena vuku ni qaravi tavi ena mua ni macawa oqo, sa noda vata tiko na vakacegu kei na loloma ni Tamada sa cecere sara. Ni moce, ni moce, ni moce. Dou moce mai na Zion Shopping Center. Moce marama mataqali, drau sa nanumi na veitacini ena yakavi ni veiqaravi edaidai.